Naimbag nga daw iti Domingo mga kabombo. At imanan iti barong segment tayo when special feature tayo iti driving tips. Mga kabombo at dalaangan iti nabatbati nga 20 ket inem nga aldaw sakbay ti Paskwa. Ket mangrugi metten garod mga kabombo dagiti awagan tayo nga sales wenno diskwento. Kadagiti na duma-duma nga produkto pakiaramanan kadagiti parts iti motor ken lugan. Ada dagiti 20% discount, 30% discount, 50% discount ken dadumapay. Ken dagiti kastoy nga gundaway bulan iti Disyembre ngang panpanunot wenno pangpanggep dagiti drivers nga sukatanda dagiti parts iti lugan wenno motordan nga nadadael wenno kasapulan nga ma-upgrade. Ket garod mga kabombo itang gundaway mangted tayo iti tips wenno dagito nay advice para kadagiti drivers no kaya da nga sukatan wenno gumatang iti parts iti molugan wenno motor. Iti umuna mga kabombo nga advice wenno tip nga kasapulan dagiti drivers tapno maliklikan da dagiti sabali nga parts wenno dagiti saan nga compatible nga parts. Number 1, amuan iti eksakto nga modelo, year ken variant iti motorsiklo wenno lugan. At dagamin dagiti awagan da mga kabombo nga version 2, version 3 ken dagitoy GT nga kunkunada a bombo mga kabombo. Ket day tagarod iti no maminsan dagiti parts iti version 1 ket saan nga compatible iti version 2. Adama dagiti parts iti version 2 nga saan met nga compatible iti version 3. Isusakbay nga gumatang mga kabombo iti parts amuan tayo pay iti eksakto nga modelo ken variant iti lugan tayo tapno saan nga masayang iti paggatang tayo iti parts. Adagamin dagiti daduma nga ano adda ti discount na ket saanan nga refundable wenno saanan nga mabalin nga maisubli daytoy. Amuan no anya iti engine number, engine code, part iti part number wenno di eksakto nga nagan iti sukatam nga paset wenno piyesa iti lugan wenno motor. Kalpasan iti dayta mga kabombo number 2. I-verify dayto na awagan tayo nga OEM replacement wenno dayto original equipment manufacturer. Dayto mga kabombo di awagan tayo nga original parts. Original equipment manufacturer. Kaya nasa one dayto iti pinaka reliable, dayto di eksakto perfect fit para kadagiti lugan ken motor tayo. Dagitoy OEM. Ngem daytoy ket mas nangingina. Adama dagiti awagan tayo nga replacement wenno aftermarket. Dagitoy ket mas nalaklaka haan nga branded ngem mayat met iti mabalin nga performance na kadagiti lugan tayo. So depende daytoy mga kabombo no mano ti budget mo. No gumatang kagamin iti original parts nangingina daytoy nga di kalidad. Dagiti aftermarket mayat met dagitoy ngem may adala tamet iti maited na nga risgo wenno disadvantage kadagiti lugan ken motor tayo. May katlo adamet dagiti surplus. Kaya nasa wen mga kabombo dagito yung dagiti second hand, dagito yung jay nagamit nga mabalin pa met nga mausar manen. So amon tayo dayjay mga kabombo depende ti budget tayo. No kayat tayo ba ti original, kayat tayo ba ti aftermarket, wenno kayat tayo iti afterplus. Number 3, kasapulan nga no gumatang tayo mga kabombo apan tayo nga sukimatan iti kalidad ken authenticity iti gatgatangan tayo nga produkto. Kitaan tayo dagiti serial number, QR code ken dagiti hologram seal. Iwasan mga kabombo dagiti gumatang kadagiti naglaka wenno bagsak presyo mga kabombo kumpara iti normal nga presyo na iti merkado. Kaaduan gamin nga dagiti nalaka nga parts iti motor ken lugan dagitoy ket peke wenno adda iti maited na nga aberya. No online ka nga gumatang mga kabombo gapu ta daytoy magarudan iti uso ken mas convenient nga online nga gumatang kitaan dagiti ratings, reviews ken no adu ba ti mangibagbaga nga legit iti nasao nga
paggatangan online. Adamat jay legit seller badge nga awagan da mga kabombo. So kitaan tayo nga nalalaing nakatapno saan tayo nga agkamali mga kabombo mas may mayat nga gumatang tayo kadagiti physical store kan awitin tayo di mismo nga piyesa wenno parts itilugan kan motor tayo nga gatangan ijay paggatangan tayo nga shop tapno maiwasan tayo ti agkamali. May kapat mga kabombo kat agkonsulta tayo kadagiti mekaniko, kadagiti trusted mechanics mga kabombo. Mapan tayo kadakwada no adda ba ti marekomenda nga paggatangan, adda ba ti marekomenda nga store nga paggatangan mga kabombo. Makatulong dagiti mekaniko tapno maamuam no anya ba iti mabalin mo nga gatangan nga part. Dagiti compatible nga parts, dagamin dagiti piyesa iti motor kan lugan nga talaga nga narigat nga sapulan. Ket adamatan dagiti bagbagada garod nga substitute. Iso nga mabalbalin ket agdamag tayo pay kadagiti mekaniko. Number 5 nga tip mga kabombo, sakbay ka nga gumatang iti baro nga piyesa iti motor kan lugan, i-check mo pay no adda ba ti warranty na daytoy kan return policy. Tapno kas pangarigan nga nagkamali ka wenno saan nga mabalin iti motor mo kan ijilugan mo iti nagatang mo nga produkto ay ket mabalin mo nga i-subli kadakwada mga kabombo. Okay? Sigurado nyo nga da ito'y return or replacement kas pangarigan nga da ito'y gatangan nyo online. Dakitaan nyo mga kabombo nga nalalaing no dati return or replacement na kas pangarigan man nga sa bali iti maawat yung nga produkto. Number 6, importante da ito'y mabalin kayo nga ag-canvas pailaeng kadagiti na dumaduma nga shop wenno store. Mabaling kayo nga mapan kadagiti talo nga stores, agdamag kayo iti presyo, iti gatangan yo nga piyesa. No danton tinapanan yo nga talo nga stores, ket ijay yun nga ikumpara iti presyo ti tumunggal maysa. Ijay yumaten nga agdesisyon no sa dino ti paggatangan yo mga kabombo. Hanbot nga dakes nga agdamag ka pailaeng, sakbay ka nga gumatang. Iso mas may mayat mga kabombo nga mapan kayo iti adu nga tindahan, tapno kasta adamot ti pagkumparaan nyo iti presyo. May kapito nga tip mga kabombo, sakbay kayo nga gumatang iti baro nga piyesa wenno parts iti motor ken lugan nyo. So kinamatan nyo nga nalalaing mga kabombo, no dayjay ba talaga nga piyesa wenno parts ket kasapulanan nga masukatan. Wenno mabalin pay met nga remedyoan mga kabombo. Kitaan nyo nga nalalaing mga kabombo, baka lilinisan laeng, kasapulan lang siguro nga ma-adjust, or kasapulan laeng nga ma-repair. Hantayo nga dagos nga gumatgatang mga kabombo, no adda tinadadaal nga piyesa. Subyanan tayo, dayto na ipailaeng garod tip number 4 nga mapan kapay, iti mekaniko. Tapno wasta, may bagada no sukatan ba talaga dayto yan, wenno saan pay. Number 8 mga kabombo, amon yumat no mano ti labor. Sakbay kayo nga agpat kabit. Kadagito na ipailang nagatang yung piyesa, kan kadagiti parts iti motoryo. Amon yu pay no mano iti labor cost, wenno installation service dagitoy. Dagiti da dumagamin nga piyesa wenno parts iti motor kan lugan, agkasapulan iti special tools. Kano nagarama dati kastoy, amo tayo met nga mas nangingina mga kabombo iti kastoy nga serbisyo. May kasyam. Ket dayto na ipailaeng garod saan tayo nga kasapulan. Okay? Nga aggastos. Wenno papintasan nga nalalaing iti lugan tayo, depende dayta iti budget. Dayta iti kang runaan mga kabombo gaputa uray adu iti kayat tayo nga sukatan iti motor ken di kadagiti lugan tayo ket andama latta dagiti sumagmamano nga paggastosan tayo nga kasapulan tayo ikonsidera. So kitaan tayo mga kabombo dayjay budget tayo. I-budget tayo met iti gastusan tayo para iti panaggatang iti baro nga parts wenno piyesa ti lugan ken motor tapno kasta ket adamat iti mausar tayo kadagiti dumapay nga paggastusan.
Iday tagarod mga kabombo ti sumagmamano nga tips when advice nga maited tayo kada gito na ipailaan kakailian tayo nga drivers ngagpangpanggap-garod nga ag-upgrade wenno gumatang wenno sukatan dagiti parts wenno piyesa itilugan dagitoy. Tandaanan yo mga kabombo, importante nga papintasan, ikondisyon, itilugan kan motor tayo lalo na day taket as-asaran tayo para iti hanap buhay tapno natalged nga kanayon iti biyahe tayo. Kaday tagarod mga kabombo manan iti anang ibusan. Iti dayto ni special segment tayo nga driving tips. Siya kiti pagayam yo Bombo, Jerwin Aquino kan dayto iti Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information na basta radyo, Bombo.